mme re a o dumedisa le o amohela phutelatsong ya Maafrika hoseng hona. ka dikola tsohle tsa Lesotho moo ba leng teng ka esita le ka ntle ho naha ya Lesotho. Eya mme, ditaba ke tsena mme, mo re kopang o ke o re thuse ho utlwisisa taba e dutseng hodima matla a Palamente ho etseng melao le ho e etsolla. Jwale o di sheba o hetla morao o le Mopalamente wa mehleng, empa o bile o le modulasetulo wa IPA. Ke kopa hore ha ke beile jwalo fela o tle le yona, re tla utlwa ntse re apele hore na ebe o itshetleha jwang. Ke a leboha hape ka monyetla ona o ntshitseng ona. Mohlomong pele ke qala ka taba tsa matla a Palamente, o tlo ntumelletsetse ka letsa le mehlala e seng mekae feela e bontshang matla a Palamente. O ile wa bua hore ha ke no kena ho hang tabeng tsa reform, empa mohlomong ke tla thusa hanyane fela lebitso le reform le bontsha hore na Palamente e kena jwang. Re tla hopola hore ka selemo seo sa 1993 ka mora dikgetho tseo, naha ya Lesotho e bile ya itshebela hore ho ke ho be le mmutla wa setjhaba moo ho tla tla ho shebisana ditaba tse amang haholoholo melao e tsamaisang puso ka hare ho naha ya Lesotho. Mme dilemo tse pedi ka mora dikgetho tseo, ho ile hwa thewa mmutla wa setjhaba, National Dialogue, mme e ile ya etsa dikgothaletso. Ke tla phetha hape, ya etsa dikgothaletso hobane e sena matla a ho etsa melao kapo ho hlakola melao kapo ho kgomathisa melao, empa mosebetsi oo e le mosebetsi o etswang ke Palamente. Mme hara dikgothaletso tse ileng tsa etswa, re tla hopola tsena tse latelang tseo Palamente e ile a qetella e di fetisitse. Ke ho thewa hwa komiti e ikemetseng ya dikgetho, ke kgothaletso e neng e hlaha mmuteng mona wa setjhaba. Mme ho ile ka nako yona eo e le ho etsa tshebetso ena ya ho theha komiti e ikemetseng ya dikgetho, ho ile hwa hlomathiso sa bobedi ha molao wa motheo wa naha ka selemo sa 1997. Mme sehlomathiso sena se ile sa hlakola, ha ke re wa bua na ke Eya mme, kapo sa fedisa ofisi e leng ya Chief Electoral Officer. Ka tseba mohlomong ha motho ka gore ka isa tsena ke motsamaisi mpelo wa dikgetho. eya mme, Ofisi ya motsamaisi mpelo wa dikgetho. Ile ya hlakola hape komiti ya theo ya mabatowa, mme ya ba tshebetso tsena tse pedi di fuwa IEC le lekgotla la dikgetho, komisi. Eya mme, wa bona hore matla ao a dikgothaletso di a etswa, matla a isa ke Palamente. dikgothaletso tse ding tse ileng tsa ba teng ke Basotho ba di hopola hore di ile tsa etswa mmuteng ngwana ono, ke keketso ya mabato. Ka nako eno ha ho kena pusong mabato a na le 65,
empa kgothaletso e le ya ba hore mabato a eketse ho fihlela 20. Ke qeto e ileng ya etswa ke Palamente ho latela kgothaletso tse etsetswa ke mmuso wa setjhaba. Kgothaletso e nngwe kapa qeto e nngwe e ileng ya etswa ya fetola molao ka kgothaletso e ileng ya etswa ke yona motlaona ke ho theolwa ha dilemo tsa ho kgetha. Re tla hopola hore ka nako eo dilemo tsa ho kgetha e ne le 21, empa di ne tsa theolelwa 18. Ke a kgolwa ha ke beha taba tsena ke beha ka ke seleletsa ke leka go bontsha hore ha gona ya ka hodimo ho Palamente ho etsa melao, empa Palamente ka boikeletso ba naha e ka batla mekgwa eo e ka fumana dikgothaletso tse kenyeleditseng mafapha a amehang a mangata a setjhaba ho fana ka maikutlo, mme ebe maikutlo a bona a tliswa ka Palamenteng ka mokgwa wa dikgothaletso. Hape re tla hopola hore ho ile ha ba le tlhokomotjha kapa molao o ileng wa fetola molao wa dikgetho wa re tlosa masiasianeng ho re tlisa mona moo e leng masiasiane a kopantsweng le kgekgethane. O buile ka lerata le shebahalang le le teng haholo hona jwale tjenana ka ditshwantsho tsena tse pedi tsa molao tse beilweng ka pele ho Palamente tse kgomathisang molao wa motheo wa naha. Mme motho wa ipotsa hore na hobaneng e ka ba lerata le le kana ha ke tsebe, mohlomong ke tla utlwisisa ha bamamedi ba ntse ba kena. Ka morao ke bontshe hore na ho ile ha ba le mmuso wa setjhaba wa etsa dikgothaletso ditaba tsa feta ka Palamenteng. Hobaneng lerata le? Mohlomong ntate ka moo motho o shebang ka teng, lerata le batla le ba lengata hobane ditshwantsho tsena tse beilweng tse kgomathisang molao wa motheo, tse pedi tsena tse kgomathisang molao wa motheo hona le tjenana, di batla di akaraditse ditaba tse ngatanyana ho fapana le kgothaletso e neng e fetola molao wa dikgetho, e kentse ditabanyana tse ngatanyana. Mme hape o fumana ho na le tshusumetso e kgolo ya ditaba ya batho ba tswang ka ntle bao e seng Basotho. Mohlomong tsena tse di tsa se ba ho feta ha bobebe hobane e ne e le Basotho ba ileng ba itshebela hore bona ba dule ba shebe hore na se ba lokelang ba ka se etsang ke sefe ho nolofatsa tsamaiso le taba tsa puso ka hare ho naha. Jwale ditshwantsho tsena di etsa lerata tjena ka lebaka la diapolo, ke ka moo motho o bonang ditaba ka teng hore ho na le tshusumetso e ngata e hlahang ka ntle. Ho na le taba tsa ditjhelete tseo jwale Lesotho le seng le tshoswa ka hore ha le sa fetise ditshwantsho tsena tsa molao re tla tima ditjhelete. Ha se taba e ntle eo e tshwanetseng ho etsahala, hobane ha e etsahala ka tsela e jwalo ya tshusumetso e tima Palamente monyetla wa hore e shebisane ditaba tsena ka tsela e bulehileng, mme e tse diketo tse nahanang hore ke diketo tse molemong wa setjhaba sa Basotho. Empa ke kgutlele hape ntate o buile hape ka taba tsa IPA ke a kgolwa re tla hopola hore e ile ya ba teng ka mora meferefere e ileng ya hlaha ka mora dikgetho tseo tsa selemo tseo tse mo bile ka tsona, mme ha qetella ho kene tse ka hare, ha qetella ho kene bontate Sidimo Madi, ho tla etella ditaba tsena pele. Mme ho ile ha batla maikutlo a mangata hore na ditaba tsena di ka sebetswa jwang. Mme ke a kgolwa re tla hopola hore IPA e ne e phehilwe ka ditho tse tswang ho mekgeng le makgotleng a dipolotiki
a neng a le teng ka gare go naga ka nako yona eo mme le mmuso o ne o emetse ka gare go ditshwareleng tsa tse disimanyana o ne o emetse ka gare go IPA ka yona nako eo mme dikgothaletso di ile tsa etsa ile a batla ba tse thata tse ngata Basotho ba tla hopola hore re tlile be ra bitsa ntate a bitswang ntate Braudi e le ha re fitla ho dumellana ka IPA ka le consensus dumellana mme moruti a ka tlo manolla go banna lentswe lena le bolelang lena mme ka hopola ga ka dikgothaletso tse ileng tsa etswa ke IPA le ka nako yona e leo ya ntate Braudi ile ba hore dikgetho tse tla tla ka mora nako ena ka nako ena ya ka mora motheo wa IPA kgothaletso ile ya ba hore di kenyeletse masiasiane le kgekgethane mme re tla gopola hore ka nako eo ho ne ho dumellane hore pampiri tsa ho kgetha e tla ba dipampiri tse pedi mme di ne di etsuwa hobane ho elelletswe hore masiasiane o ka fumana hore mohlomong motho o setse le batho ka batho ba babedi ka divote tse pedi kapa tse tharo empa hobane jwale ha hona mokgwa hore setjhaba se setseng ka ntle se sa kgethang mokgetha eo ke fumana ho setse setjhaba se se ngata ka ntle se setseng mme se sa emelang ka hare ho parlamente mme mofuta ona wa ho kgetha ono o bitswang motswako o latela ka hore ke motswako e ne le hore o kenyeletse le maikutlo ba setjhaba se sa fetang mabatoweng empa se kgethile ka bongata mme tshebetso ena e ileng ya etsa ho ruwe dipampiri tse pedi e ne e le hore pampiri e nngwe e kgetha mokgetho wa Lebatowa pampiri ya bobedi e kgetha lekgotla kapa mokga wa dipolotiki o teng mme dipalo tse enono tse teng tse fetileng mokga dikapa lekgotla ya dipolotiki di tla bontsha hore na tshehetso ya lekgotla kapa politiki e jwalo kapa lekgotla le jwalo la dipolotiki na le tshehetswa ke batho ba bakae mme ebe ho sebetsa dipalo ho na le palo eo IEC ne e sebedisa e le hore e tsebe hore e abe ditulo tsa kgekgethane ho latela matla le tshehetso eo makgotla kapa mekga dipolotiki e nang le yona ya ba hape ho ba le kgothaletsa hore ka morao ho moo hobane ho shebahala taba tsena tsa masiasiane di na le mathata tjenana mme maikutlo a ile a ba mangata ka hare ho IPA hore ho ko shebe na ho keke ha sebediswa mokgwa wa kgekgethane fela ho tlo hlaseleditswe masiasiane ka hare ho dikgetho tsa seo dikgothaletso tseno di ile tsa kena ka hare ho parlamente empa ke a kgolwa re a bona hore e leng ya tswela pele le ena ya mokgwa wa motswako o ileng wa kgetha ha e le yane ya go dikgetho tse latelang ho kotlele hore ho shebisane hore na diteke tsa tswela pele ka mokgwa wa kgekgethane jwalo ka Afrika Borwa ha e sebetsa jwalo ile ya parlamente ile ya e ba lekgologo re tla hopola hape hore ona mokgwa wa ho kgetha ile wa sebetsa ka pele mona ke le ka ho phutha matla a parlamente hore dikgothaletso di ka ba teng ka parlamente e na le matla a go etsa kapo go etsolla dikgethong tse latelang ke ya kgola ha ba ke selemo ke tla gopola ke dilemo tsa 1970 dikete tse pedi le metso e supileng ha e tla ba kete tse pedi le metso e supileng Hule hata home hata kubuta. Daba tulayani ni ya sibentoke. Ise fedu. Akiri basuku kutapukula haujoki. Kuna anda bachwan wili nipi anda timanyi. Yari upola. Yana tawatoli wile nipetu la kuhanko sa inelale ne yense yo parlamente ile akete la IEU.
e fetolwa ke mang ke palamente hape ka boyona ya ka hoo ha ho a lekana dikgethong tse latelang hape ha boela ha etswa palamente e tsa phetoho e nngwe hape phetoho eo ile ba ha o sa sebedisa dipampiri tse pedi ho se sebediswa pampiri e le nngwe mme ho se ho nkuwa diboutu tseo tse teng ho mokgethwa kapa mokgothaletsuwa kapa mokgethwa wa lebatowa di se di nkuwa di fetolwa diboutu tsa lekgotla kapa tse tshehetsang lekgotla leo le jwalo mme ya boela ya tjhentjha sebopeho sa se ho no ho kgothaleditse qalong tseo ile ha dumellana ka tsona qalong hona ho ntse ho bontsha hape parlamente e ntse e na le matla a ho fetola le ha ntho e se le teng ka hare ho parlamente le ha molao se le teng ntse e ntse e na le matla a ho fetola empa motho ha o sheba taba tsena tsa IPA o sheba hore na re hokae hona le tsena o sheba mathata ao re ntseng re na le ona motho ntse ipotsa hore na ebe diphetoho tse ha ke no le ka ho ya gara tsena tse ileng tsa etswa ho tloha ka selemo seo sa pedi le metso dikgetho tse di tsa etswa ho fitlhela gona jwale tsenang na di tlisitse botsitso politiking tsa naga ya Lesotho na di tlisitse botsitso bo etsang hore re tsebe go gomola go tswela pele hore re ntshetse naga ya Lesotho pele ha se tutso e ka araba ke nna ke tutso e ka araba ke bamamedi a bantse ba tsela parlamente e na le matla empa ntho e kgolo eo nna ke bona ekare ke ya bohlokwa gore ho kenyeletswa le ba teng pusong le makgotla a teng ka hare ho parlamente ditabeng le a siyo ka hare ho parlamente ha ho dutse fatshe ke setjhaba sa Basotho le ka mekgatlo ya sona e fapaneng ke hore re dumellane ho se dumellane kapa re dumellane ho dumellana empa ketso tsa rona tsohle e be tse molemong wa Lesotho e seng molemong wa ka ke le motho kapa molemong wa Lesotho kapa mokgwa wa politiki o ke emetseng hangata ha o kena ka moo ho etsa tshebetso ena e tsenana o tla fumana hore lekgotla le leng baemedi ba lekgotla kapa mekgena ya dipolitiki e mong le mong o tla ka maikutlo a tswang moo a tswang teng a ronngweng teng ba tswang mekgatlong e ikemetseng le mafapheng a fapaneng e mong le mong o tla ka maikutlo a hae a fapaneng empa motho o hopola hore sepheo sa hore batho bana ba beuwe mmoho ho fihlela ba fihlella diqeto tsa dikgothaletso tse tsa tsamaya diqetele di tlo fihla mane e be le hore e tle re ha di fihla ka parlamenteng hobane mmuso o emetse ka hare ho ditaba tsena makgotla a teng ka parlamenteng a emetse mme ha o etsa dikgothaletso tsena ba di etsa ba le mmoho mme ha ba le mmoho e be le go utlwisisa hore ba tla tshepahalla dikgothaletso tsena tseo ba di entseng mme ha o fihluwa ka moo ebe di tseba hore di setse ha bobebe empa motho o utlwa o sa tsebe rona lerata le le kana-kanana le etsahalang hona jwale tsena ebe ke hobaneng mme motho o sompa o ipiletsa hore Basotho ba heso ditshwantsho tsena tse pedi tse keneng ka mono ke se ke boletse hore di na le tshusumetso e kgolo ya batho ba tswang ka ntle beng ba ditjhelete empe re amohele hore batho ba rona ba teng ka parlamente ya rona a ke a nahane Basotho le Bosotho le se molemo molemong wa Lesotho le Basotho ho feta ho thusa hore ditjhelete ha re sa tla di fumana tsa batho ba re thusang kapa ba thusang naha ena le tshebetso hobane ha re ka ra etsa ka tsela ya ho thusa re tla iphumana mohlomong ke qetella re phetha ditakatso tsa batho ba tswang ka ntle empa tse seng molemong wa Basotho re etsa dintho tseo di ka hanana le boleng ba rona le tlwaelo tsa rona re le Basotho ka hona e se le kopa ka hore ha re ntseng re fokotse lerata re ntseng re shebe taba ena ka maikutlo a phodileng
re di sebetse sohle seo re se etsang hore be molemong wa Lesotho le Basotho. Mme re se ra itumella re le mapakamente baemedi ba rona ba setjhaba ka monono hore re skempe la itumella hore ho be le nthonyana tse ding ka thoko tse tla le faposa tseleng ya ho fetisa ditshwantsho tsena tsa molao ka tsela eo di tla feta di le molemong wa Basotho. Ke kgolotse ha ke beile hakana ke ka kgola ke tla ka e tlo yona jwale ka dithuto kapo ka ho kopa ditlhakiso ke ke di tlo tsela pele ke se ke ala le le khatse hara jenana ke a leboha mme ke utlwa nna o e beile hantle ka tsela ya akaretsang hore Parlamente e na le matla ho etsa le ho etsolla jwale ebile o fana ka boeletsi hore batho ba lemohe tshusumetso ena. Ke a ithuta hore hle tshusumetso e ngata motho le mo Parlamente mo ke yone ke ithuta ya jwale tjhe re tla utlwa gore na ebe o na le maparamente a hona jwale a mametseng a ka kenang mona a tshwaele o tla mo hle re tla be se re nka le bamamedi mohlomong re se re hlile re sheba ditshwantsho tsena tse pedi hore na tshusumetso e ka ba dibakeng difeng kapa lerata le ka ba dibakeng difeng o tsontse o mametse mona mo re fileng teng re lebohile haholo. Ke a leboha mme mamedi e motlamo Africa FM ke Dr. Kgaolo ka ditapole ke mo Parlamente wa Mehleng ebile ke modulasetulo wa IPA.